Malkhung hambai media takutno jung tini oro hai nukmani miani simino kaisa durgotna uskang hor thangnai baratawo kaisa gari accident nungui Assam hasteo dima hasao hai jaga kaisao kurungsao thangui gari accident nungmani jung nugui mankha o gari wo chini area nino chini takuk Dibraj Debbarma bobo lagma arikha jaga wo no spot dead kha abuni bagoi jung tini borni nok nukhungno tai tini Malkhung Philjak nairukmani bagoi jung tabuk ma sopaimani hingkai bises khlaioi sanan thamaka haise nok nukhung rokni borokno jung bok khuk bai kok sawoi jung borokni bakhano methapnai borokni bsano tini kumawoi thangmani na jung bahai khlaioi borokni bakhano methapnani bini bihik bini bata bini bibi jog bukumui tai buma bufatongo o bini bukumui interview rinani thangmani Tripura State Cooperative Bank ni kaisa exam tongmani Assam hasteo aboni bagai thangtani no tini amahai durgotna angoi gari accident ni bisingo tai gari driver belai chuak effect nungjak dabawa habai nungjak ni jung khnawai mankha aboni bagai jung sarkar ni thani chini dabi tongnai o gari driver ni bo uchit shasti mannani ungthun tani bagai hinba gari bo khungsa gari driver ni chalok bini ajagao jodi 250-300 passenger tongkhai 250-300 passenger ni bini responsibility tongnani nangmani bo mahai khlai effect khlai nungmani bagai tini kabang ma charai rok ajagao dukhumanoi critical obosthai tai bo soijona botorao Silchar medical college medical hospital admission unjak aborongno bo chini BUBAGRA nai hornani bagai saka tai Diro harka miawo chini aku Thwi ni last na harna bagoi chini dam chora kocho chora ni honorable MDC Debbarma tai YTF ni GS Jem Debbarma borok khorong ni na BUBAGRA daitto ri mani yagulo no bok thangoi tini kuthui tini aichuk phung jorawo tubu kha tai tubu mani bisingo no jungtabu bono bebak bini samung rok paikha aboni bisingo chungbai tini oro phai manjakha chini minister honorable minister chini Bishodekul Debbarma tai phai manjakha titi chini IM Suhel Debbarma tai phai manjakha amahai khaino YTF ni working president Prosmit tai DISF ni state ni president Sajora Debbarma borok phai oro manjak phaika tai chini oro chini local MLA Sopna Daspal bobo phai sokpai nokni borok no khaka ham tai kharsama yapharai tabungno joto nok chungoro ni kifilai tongai सरकार नि सिमी एबा गभर्नमेन्ट नि सिमी बाहाय सुबासु रजागनाय एबा बाहाय इनिशिएटिभ ना हारका जे फाइनाय रक ताम रक ककसार क्लांखा नखुनु BUBAGRA chungno saka chini bisingtui je tongmani no chung dinani chaitoknai nok nukhungni family ni nogo bihigni bagai bomabo phani bagai chungwan suknai emonki boroni beskango samung humurok tongnai condolence ojara rogo bochba churudi phainai thiaba chungtabu amkhai rinani hnei kok krak sawai menya code of conduct cholioi tongmani chini Tripura hasteo Lok Sabha paidrop chini result ungyasak je phainai June mas ni 4 tarik ungyasak chung amutui khaine hinai chung pogrioi menya thiaba chini BUBAGRA sawo chung tongo o family ni nago chung jaga naino botabo khatar hasteo sak khamyani bagoi bo sak phunungna bagoi thangjakni bagoi tini oro sokpai menya Tripura hasteo sokpai mani logino onok nukhungna phai visit khai phainai thanbai